Jangan lupa tombol subscribe. Tung, tung. Tombol loncengnya ya. Pemirsa, ketemu lagi dengan saya Antribu. Assalamualaikum. Saya kira belum on. Kopi dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pemirsa, kali ini saya apa aku ya? Nggak enak bahasanya kalau aku itu kayak nggak piye. Saya. Ini kali ini saya akan membahas masalah banyaknya orang-orang yang mereview obat atau apalah untuk memperpanjang anunya pria. Ini banyak sekali ya. Nah, ini pengalaman saya. Ini saya cuman berbagi pengalaman saja ya. Saya memang suka mencoba. Nah, saya kemarin mencoba beli ini. Nah, masalah ini kan. Nah, ini saya coba emang beli 3 kalau dalam keterangannya ini 30 hari ini sudah bisa pakai ikat pinggang. Sebenarnya saya nggak tahu juga ini produk ini asli atau palsu. Ini tulisannya itu dari Rusia ya, tulisannya dari Rusia. Apa ini? Nah, jadi Titan Gel ini dari Rusia ini katanya. Kalau yang saya lihat di video-video itu orang yang review itu orang yang jualan. Jadi dia jualan itu nggak tahu itu asli apa enggak, saya nggak ngerti ya. Tapi dia bilangnya asli itu. Jadi apa ada orang jualan yang bilang nggak asli? Kan nggak ada. Kecap itu nggak ada yang nomor 2. Mintanya nomor 1 semua. Nomor 1. Jadi saya beli ini udah habis 1 ya, udah habis 1. Itu tidak bereaksi, nggak ada hasilnya, tidak sesuai janjinya seperti yang di ini, ya. Jadi dan ini nggak ada pomnya, nggak ada pom NA-nya ya, nggak ada pom NA-nya. Jadi nggak tahu ini produk luar negeri, saya pesan online ini bisa masuk, ini beneran apa enggak? Soalnya kalau produk luar negeri kita pesan online kena bea cukai dan pasti berhenti di sana. Nggak, kayaknya sih susah masuknya ya, kayaknya lah ya. Saya nggak tahu. Saya nggak bilang ini palsu dan saya nggak bilang ini asli. Tapi kenyataannya saya pakai ini tidak ada hasil begitu saja ya. Saya sudah memakai prosedurnya sesuai apa perintahnya yang ditulis di sini. Ya. Ini sama. Nih, tak kasih lihat. Loh, nih. Putih kan? Putih bening kan? Tuh, ini. Gel. Kayak minyak rambut. Ini menggunakannya ya sama. Nah, jadi sebenarnya orang-orang obat-obat yang ini seperti cara kerjanya Maerot aja ini. Ya, Maerot pakai minyak kelapa asli, kalau ini pakai ini. Kalau pakai ini apa ini? Pokoknya beginilah ya. Nggak tahu saya. Pokoknya begini. Saya nyoba ini ternyata nggak ada hasil. Ini saya gosok pakai ini biar nggak dimakan nyamuk. Ini loh. Amit ya. Nah, jadi sebenarnya ini ada yang melewati POM. Jadi ada jenis ini Titan Gel ini ada yang POM NA ya. POM NA kalau nggak salah nomornya pertama 18, 17 sekian. Nah, ini tak kasih lihat ya, cek. Ayo kita dicek di
Balai POM-nya ya, di Balai POM-nya. Jadi di webnya BPOM. Ayo kita lihat bareng-bareng. Nah, ini caranya mengecek obat-obatan atau makanan yang terdaftar di Balai POM. Itu obat itu aman apa enggak? Cek di sini ya. Nih, cek bpom.pom.go.id. Nah, kita klik di sini, dia akan muncul begini. Nah, ini dia muncul begini. Ini ada nomor registrasi, ada pilihannya di sini ya. Kita pakai nomor registrasi aja, karena kita akan mengecek obat. Ternyata Titan Gel itu ada yang ber BPOM NA. Dan nomornya tadi ini. Saya 18 17 16 000 27 ya. Kita cari sekarang ini. Nah, nih. Ini muncul kan? Nah, ternyata produk ini ada yang BPOM. Nih. Titan Gel ya. Terus ini kalau kita klik, nah ini akan muncul nih nomor grahi terbit tanggal sekian, diterbitkan oleh siapa. Nah, ini di sini ada nih. Nah, ternyata Titan Gel ada yang berbalai POM. Ya, jangan salah. Jadi kalau pemirsa semua mau mengecek makanan, obat atau jamu tradisional, nanti kodenya kalau jamu tradisional TR di sini ya, TR POM TR. Nanti akan muncul seperti ini dia. Nah, seperti ini misalnya nih. Nah, ini kan muncul semua ini. Nah, produk apa aja muncul di sini ya. Lihat kan, sudah lihat kan? Yaitu di situ itu. Ngeceknya di situ. Itu ada yang begitu. Tapi juga nggak tahu nanti manjur enggaknya nggak tahu, karena banyak sekali begini yang beredar dan banyak sekali yang pintar masuk. Apa yang sekarang nggak bisa dipalsu, semuanya bisa dipalsu ya. Jadi kalau saya harap pemirsa kalau mau beli begini hati-hati, cari yang aman saja ya. Titan Gel ini banyak jenisnya ya, banyak jenisnya. Jadi yang saya lihat semua yang review itu yang jualan. Kalau saya pemakai, saya mencoba, tapi tetap saja nggak lebih, tetap segini. Nggak lebih segini, nggak bisa dipakai ikat pinggang. Ya, jadi jangan mudah percaya. Saya tuh tidak menyalahkan yang jualan. Kita bersikap berhati-hatilah sendiri ya. Jangan sampai kita beli ini mahal-mahal, ntar nggak ada gunanya. Gunanya bisa dipakai nih, kayak pakai apa itu, hand body. Jadi kegunaannya memang menurutnya begitu sesuai. Cuman setelah 30 hari ini tidak ada perubahan sama sekali, tetap saja. Ini apa saya yang salah atau ini yang salah, saya nggak tahu ya. Soalnya di sini tertulisnya bahasanya Rusia, saya bisanya bahasa Jawa. Ini nggak ada BPOM-nya, yang ini nggak ada ya, ini nggak ada BPOM NA, nggak ada ini. Expirednya 2022 bulan 9 tanggal 4. Produksinya tahun 2017, tapi POM NA-nya nggak ada ya. Jadi jangan mudah percaya pemirsa channel YouTube Alan Kribo ini. Semoga semuanya pintar memilih, pokoknya jangan pintar berbohong. Ya, ini saya sudah habis satu lebih separuh ini. Ini sudah tidak ada reaksinya ya. Jangan mudah percaya, cari yang aman-aman saja. Jadi ini loh, semuanya itu ini kan untuk memperpanjang, ini sebenarnya memperpanjang katanya. Kalau panjang-panjang banget apa ya bisa dipakai ya. Orang Asia kan segitu-segitu saja. Kalau kepanjangan malah gimana nanti kalau pakai ikat rambut, dipakai ikat pinggang, naruhnya susah bos, susah naruhnya malah ya,
susah naruhnya, malah bingung, nanti bikin kantong sendiri pakai ikat pinggang. Ya, mungkin begitu saja dari saya, dari Alan Kribo, untuk mengingatkan pemirsa-pemirsa semua, semoga semakin pintar, semakin bisa mengerti mana informasi yang benar, mana yang kurang benar atau yang menjerumuskan, bisa memilih sendiri ya. Saya tidak menjelekkan sana sini, tapi kenyataannya saya beli ini tidak ada BPOM-nya dan tidak ada hasilnya ya. Jadi mohon maaf yang jualan ini, jenis ini, saya tidak menjelekkan Anda, tapi ternyata saya tidak ada reaksi atau mungkin saya tidak cocok memakai ini, saya tidak tahu. Dan ini tidak terdaftar di BPOM. Nomor BPOM-nya saya sudah tahu, yang ada NA-nya saya sudah tahu. Terima kasih. Semoga pemirsa channel Alan Kribo semakin pintar.